Maikanem Abilin. Tinapalabas napan ni Rina ijay simbaan, tabarang ijay makita na ni Victor. Nadanon na ni Padre Ismael ket nagsarsarita da may papan iti sakit tinagam ni Rina. Binagbagaan ti padi daytoy. Ngem dinamag ni Rina nga apay pinatay na ni Bart. Ket insongbat ti padi asaan nga iso tinang patay. Iti sabalya bangir. Nagbaligi da Victor anang sarak iti pasdak ni Doña Anita. Itagagayem. Adtoin tituloy ti nobela tayo na Pauluan. Maikanem Abilin. Agawan nyo. Sarkan yun ti pasdak. Juan Victor. Angiti. Di kagaraw. Pungwak dagiti imakan sakam. Tapno saan kan ang makalibas. Anya? Dosok kayo! No kayat mo ti agbyag. Agyan ka lang dito'y anak kapungot ti saka kang imam. Ngam no kayat mo ti matay. Makamuka. Nagsilat ka! Matay ka! Abi! Victor, limaban. Iso nga awan naramidak. Awanin makita ka tao dito'y baba. Mapantay ti may kadwa kat saaran. Adita, saan ka na makagunay? Kanibusanan niyo aminan. Anay ko, rukatan dati ko'y ansong ayop ko. Mo alibak. At dapay ti kinaayop niyo. Ladingin nag. Patayan kan. Ngamti siya ti matay. Dandani akon. Imbagta na si putak. Lukasta. Innamdalang agwardya ita dito'y pasdak. Juan, Sir Victor. Sinukimat niya na indagdag iti silid iti umuna akat saaran. Kan iti aglawlaw. Natayin ti daduma. Talimnaban damit namin. Lukasta. Duwalaan ti si bibiyag. Dagiti dua na kapungot ti saka kan imada. Juan, Sir Victor. Agawan niyo. Rumwar kayo amin yung dito kasdak. Sumurot kayo kanya, Ami. Sumurot kayo amin kanyang. Ami, aganad kayo. Juan Victor, intayon! Umay kayo! Landa, mangansong. Aganad kayo. Juan Victor. Juan Victor. Kakadwa. Agalop ka kayo amin. Pabatakan tayon to'y pasdak. Agawan nyo. Lumugan tayo amin. Awan ti agbati nga uray na isa. Pagandara kong tulugan. Ayin tayo. Ala, mapantayin Victor. Lukasta, adam da Victor, si Mangkotdan. Wan ma'am, addadan. Ayan da. Addada di tarwar. Adda ijayan niyan ti Ella. Umay ka, inta kitaan ida. Gapoy ti pa nagtitinulong tayo. Nagbaligi tayo. Juan Victor. Dagiti babae. Aginanada pa ilang niti mansyon. Kasalitak to ida, inton makainanada. Victor, iho, agyaman nagtawan da kasana pasamag kada kayo. Juan mama, nagbaligi kami. Nagado dagiti babae anaalaw da Victor iti pasdak ma'am. Agarup kinsi da amin. Wan ngarod. Insagana kung dagiti plato apanganan dagiti babae. Sige, isaganaan tayo ida iti armusardan. Da kayo adwa. Maipupok kayo pa ilang iti dayto asilid. Saan kayo ang makarwar? Ado ti gwardya iti rwar. Kat saan kayo ang makalibas? Parang da kami dito ay. Saan da kami ngayon papa? Awan da ka sa mapasama ka na kayo dito. Nulakid di tagtulnog kayo. Salba ka! Nasiglat ka talaga, Victor! Naimbag man tam amudak pa ilang. Sakti bang patayin ka? Oray may isa ka, soldado! Awan gaway mo. Nakarapat dagiti saka kan imayo. Saan kayo ang makagaraw iti kastakas sa sadyo? Anak ko. Ulitak. Agtulnog kayo. Tapno nasayat kayo.
Iti kanito nga garamid kayo iti jak kayat. Kanibusanan yon. Madam! Apay itong ano? Kas kalamaor uraman iti kasta at char mo. Gap-gapo iti pastek, madam. Awanan! Ti anya! Anya ti awanan! Lawagan! Ti pastek, madam. Awan ti nagmamayan na. Di mapon! Anya ti kayat mo, asawa. Awanan, madam. Narban ti pastek. Awan mo tandag iti kakadwa kajay. Awan dami na agraman dag iti babae. Anya. Victor, ada kami ditawid in 6 hours. Riliera. Agsubli kami dito San Isidro para itimay sa mission. Agurayak, Riliera. Sige, Rector. Agkita tantularan dita. Bye. Bye. Umayan dagiti sigod a kakaduak a soldado. Kasano itaan, Victor, iho? Ang mga no si Kati mapabasol iti pan nakapabetak ti pasdak ni Donyaan ita. Amo ka mapasamak dayta, mama. Iso nga inawagak ni Hepe. Binalagak. Iti kan nito nga aristarnak. May butak-tak matten ti bulok da. Kat amangan no mairaman da pa'y iti kaso ni Senyor Simon Alban. Inawagam gayam. Sana nakatagari. Kat inbagak pa ano sa andang agbalbaliw. Apatanggal dalataki ni Senyor Simon. Talaga madaksan da. Victor. Ad-ado ti bunggoy ko a soldadong isuda. Awan laban da kada kami nubilang. Nupay kasta. Jak kayat tiag darasudos. Tati kayat ko. May kantitong galmay sa iti gundaway da ngagbalbaliw. Ngam no talaga lumaban da. Makipin na tayak. Anya? Imbagak iti hepe nga iraman ko amin ida iti kaso ni Simon Alban. Kandag iti pasurot na. Mukas tati ko na dayjay a Victor. Ha! At pinasensya kamin. Ang timing lang. Ti Diablo a Victor. Isugayam tinang pabatak ti pasdak ko. Sayang a kwarta kinaunggaw ijay. Sayang. Nagkalma ka lang. Di ka agdardarasodos. Kas itinakunak. Timing lang. Gaputa saan amay-may sa ti aldaw. Saan ama balinti na ramid na, Simon? Inungaw na ti pagkwartaak. Agbayag itinangina. Oh, kumusta kan, Victor? Kailiw ka na. Kastoy lata. Kailiw ka maten. Okay, kumusta? Kas iti sigod. Itamat lang. Sumangat kami ije bantay nga yan ti plantasyon ti marijuana. Sige. Sumurutak met. Anya? Ngam, Victor. Wen, maamatan ka. Sana ako na soldado. Ngam kahit ko ti tumulong. Ko, Victor. Lading itek. Ngam sana mabalin. Bayang mada kami langin ti mapan. Anya? Di ka madanagan. Kabailan mi dagiti pasurot ti mayor nga da ijay. Ado kami. Awan ti kabailan da kada kami nubilang. Di ka nagpilit pa'y gayam. Di kagdanag. Malpas sa dagos ti mission mi. Agbaligi kami. Men! Palawalawan tayo tayo na! Let's go! Lima ti nagsurrender a pasurot ti mayor. Dagiti dagduma. Nawanan da iti gasat. Takasano? Natangken mat ngamin ti ulo da. Wengaro, sir. Ikan tayo ida iti gundaway da sumuko. Ngam limaban damat. Isuda pa yung ti munapi maltog. Wengaro, sir. Wengaro, sir. Oh, kasano nagiti lima nagsurrender, sir? Wengaro, sir. At damang bantay kadakwada. Awan laban da. Gaputawanin armas da. Ngawurayan niya. Kaya kiti da tumamet. Tulungan da. Parutan tayo amin ang marijuana. Kaya puuran tayo. Yes, sir! Yes, sir! Makita ti asok iti dayja banda. Pinuuran nga tan dagiti soldado dagiti marijuana a pinarot da. Diyak tilaing pagaro.
At dagayang plantasyon ti marihuana iti dayjay abanda. Wen, plantasyon ni Doña Anita. Naungawan ti pagkukwartaan ti Diablo at donya. Nagbaligi da Rilyera. Ado yu dayjay abantay. Manipod dito'y ayan ta abantay, Victor. Saan ta makita no anya ti mapaspasamak ijay? Tilaang asok ti makitkita ta. Kaya ta sa wanday tangasok, ang nagbaligi dagiti soldado. Ti awanan bain adon niya Anita. Talaga at dakas a babae. Wen Ma'am Carlota, awan umasping iti kinadakas na. Isugayam ti paggapgapuan ti marihuana nga gwarwaras iti ili. Pudno dayta, Ma'am. Agi karon to dayjay nga Anita. Saan tayo panahon dito, banda? Aging gaat kita yung madalusan. Paruton ti amin ang makita yung ang marihuana. Saan abaling agbayag tayo dito? Basta malpas tayo ti trabaho tayo. Dahil tayong nadalos. Yes, sir! Is that clear, man? Yes, sir! Yes, sir! Kaya't kwa may balod ko matay dyan doon niya, Anita. Gapukan kwa na. Nadadal ti tayaw ko. Rosa, Wan, Ma'am. Agrurutap ita ti basol na. Iso asaan ang makalasat. Pagbaludan ti tungpal na. Rupat kwarta. Di na pinanunot dagiti madadaal a tao. Gapo iti aramid na. Sapay kumata maibaludan. Idaw-dawat ko dayta. Saan lang nga iso? Agraman dagiti nat dapay apasurot da. sapay kuma, Rosa. Sapay kuma. Nagbaligi kayo, sir. Mission accomplished, Tenyente. Sigamet, di na ko nawagan iti Tenyente. Saan ako na soldado? Uray pay. Kablawan kayo. Nagbaligi kayo. Wan nga rod. Ket nalpasan. Dagiti pasurot ti Mayor. Nakabalod dan. Nasayat man. Mama, umay kayo. Adda dagiti pulis itirwar ti mansyon. Kaya't da kayo kanyo ama kasarita. Anya? Apay? Rumor kayon, Mama. Ingkay sangwan ida. Pulis. Apay nga adda pulis ditoy? Anya ti kasapulan nyo? Adawaran to pares may paragan ka, Doña Anita. Anya? Sumurot ka kada kami si tatalugod. Anya? Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwan na dinggan dagiti mabilbilang langan na paset ti nobela tayo na paulwan. May kanem abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem abilin.